Dah. Ngomong. Lu, Bang, Nah, buka. kagak beri salam dulu. Oh iya, salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ganti pasangan gua. Udah nyampe nih dari Wakanda. Wakanda udah pulang. Kopi lu tinggal. Wakanda forever. Ya, nih kita berdua, Bang Edo, Bang Daya masih lagi perjalanan. Iya. Tadi kebetulan pas lagi habis ngobrol, saya dia di telepon sama dipanggil RI 1. RI 1. Suruh anu ya? Bersihin got samping. Kirain saya suruh ngangkatin jemuran orang. Got samping istana itu mampet kalau kita lagi musim hujan. Kita lagi nyampe. Iya. Biarin aja jadi goin-goin. Iya, jangan. Biar dia mangu-mangu pinggir Jangan, jalanan. jangan, Ya. Ah, Bang Edo bagaimana, Bang Edo, kabar Bang Edo? Biarin yang lain mau jadi tanya dulu. Alhamdulillah, ini mohon maaf saya agak telat tadi. Minta maaf mulu kayak Ya. pembina. Telat bentaran doang, cuma 5 Ya. menit telat. Biasa. Iya. Udah telat mah tespek. Wah, wah, weh. Iya. Jadi hari ini kita kedatangan dua ekor tamu. Ya, dua ekor. Emang dia punya ekor, kagak percaya. Dua helai. Dua helai kecil amat dua helai. Dua orang guru, dua orang kawan kita nih. Yang satu Bang Sukron Abdul Majid, yang satu Bang Apip. Apip siapa namanya, Bang? Afifuddin. Afifuddin, mantan ketua BEM UIN. Zamannya. Periode. Cuman periode berapa dia? Mana namanya dong sama. Orangnya beda. Kalau Afifuddin yang dulu mah ngeliat saya pasti lari. Nah, bisa kurang ada yang bantuin pisang ngomong. Jadi buat bikin seru nih kita tambahin kuah bakso ya. Bang Dea. Nah, Gua majuan. Baru gimmick. Kuah baksonya udah nyampe. Minjing gurih beda. Kalau gue ini dulu. Namanya tekokak, para tekokaker. Para tokaloper. Eh, sudah kayak anuan ya. Kita mampir anuan. Kalau pakai tekokak loper berarti nama gue ganti bukan Bang Jibil. Apa? Sonju. Sonju. Ah, siapa namanya? Gua mules, dia mules. Eh, cek gua. Eh, Sonju. gua kalau artis-artis sipit gua udah kenal gua. Sondo. Berarti kalau abang Sonju, kalau dia berarti sebut saja Mawar. Emang artis Korea ada yang namanya? Ada, ada. Ya gua masa kata bae gua mah. Sonju bin Maung. Sonju. Sonju tuh ada kayak merek minuman. Soju. Soju. Eh, nggak boleh nyebut merek. Enggak kayak merek. Belum ada yang nge-endorse. Gampang. Tinggal gue edit kan. Eh, ini asa enti. Itu dia namanya aslinya Solahuddin, panggilannya Sonju. Ini bin Malik, benar dia. Ya makanya oh, ada bener malah. Iya, bagus dia namanya AC nyala udah. Nggak percuma kita Bang, ini. lu kemarian, kagak masuk anu. Muka lu kan lebar banget. Anu lu bener di situ. Tuh, gua ini udah masuk, udah masuk. Bang, kita pulang aja. Anu lu kopi gua mana tadi? Lu masan tadi gua. Ini. Ini. Itu kopi gua. Bukan. Kopi kalau ada rasanya itu. Iya. Tiga biji. Tadi pesan empat. Oh no, Bang Jibil satu, no Bang Ucon satu. Gua satu. Oh, satu. Udah itu aja diem terus yang lain mau ceritain rasanya bagaimana. Iya benar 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 benar. Nih Bang Apip sama Bang Jadi Ucon ngapain? Ada ceritanya. Dia ketangkap kawin berdua nih. Lagi merek kali. Eh, ngaku dari pojokan kayak begitu. Udah kayak kiong racun. Iya. Gue pengen ngomong ah, yang itu ngeri. Yang atuh kayak alay, yang atuh kayak cabe-cabean. Nang gemblok di motor. Kalau wadon cabe-cabean cakep kita godain gurih-gurihnya ya. Kalau ini terong-terongan. Ah. Ya, bengek. Gua udah negatif negatif. Jangan, jangan, jangan. Udah kalau emang tandanya begitu mau ada tanda-tanda lu banyak-banyak minta maaf pada tetangga. Ya sama saudara, sama teman kali. Rumahnya gua mau ngebekasin banget, rumahnya gua bekasin. Tadi itu dia mau diambilin pulpen mau kertas. Iya. Itu kali. Mau siap. Iya, Lih, duduk Siapa ini. tahu Anda pesen apa bagaimana gitu. Surat tanah sebelah mana, Lih? Sama saya mah dia mesen dulu, Bang. Kata tanah belah kidul jangan dijual. Emang apa? Nggak punya orang. Ya emang kemarin juga dia dikumpulin sama saudara-saudaranya. Emang udah pembagian, dia kebagian nih ngomong nih sama abangnya. Sebut aja Jintong namanya ya. Bang Haji, itu yang Innova hitam bakal si Sano, yang Mercy, Fortuner. Mercy merah bakal si ini, yang Fortuner hijau bakal si Ano, katanya yang putih jangan dicuci. Kenapa, Iya. Bang? Ingus. Lu nyuci ingus. Pakai nanya lagi, polos banget. Ya, ah. Kan mukanya Mi. Kayak gini. Ya kan misalnya aja begini. Udah bener-bener. Iya emang alhamdulillah nih kita kedatangan tamu istimewa. Yang atuh dari Bantar Gebang, yang atuh dari Kang Salah. Condet? Salah beda dong. Salah. Lah condet salah, salah condet. Ketep setenar banget lih. Tapi bagian dia mah nggak ada salah kepisan. Dia bagian nanemin. Bakal bagi-bagiin. Nah buangnya ke rumah dia nih. Bantar Gebang. Apa ke dibuang ke sono? Sampai orok. Sampai masalah hidup. Ya ini mah ini acara curhat, Bang. Hah? Bukan curhat. Bukan. Emang ngangon dulu. Dai, dai. Gini, Bang, gue nanya ke Bang Afif dulu ya. Bang Afif. Ya Allah. Bang. Waduh, sono kan nggak ada yang tahu, emang nggak perlu sih tahu dulu ya. Cuma kayaknya harus diberitahu, Bang. Lu tuh siapa? Iya bang, apa tahu bang gara-gara lu nyaut di sini, jodoh lu menghampiri. Loh, bener ya kan? Kalau Bang. yang dihampiri lu yang dijodohin hostnya. Bang, Lu mah emang pada kagak kenal, di mari mah kagak ada kenal. Di Venezuela dia terkenal. nah makanya kan gua belum selesai dong, gua belum selesai. Oh yang dulu lari dari Ekuador ini. Iya. Mungkin ngayap aja li. Ada persuasi. Berobat tak kalau sakit. Jangan nantang-nantang bae. Yang nyeret-nyeret daging. Nyengser? Iya, memang nyeret-nyeret. Iya. Yang butuh tak. Ini atu-atu kita tanya. Berhubung kita nangkep dua, kedatangan dua, Bang Afif dulu kita tanya. Iya, siap. Apalagi yang paling muda dia. Iya, gua, Bang. Gua paling muda Gua nanya lu, gua Muda berbahaya. ini yang paling muda. Dibilang muda Tapi dia berbahaya. ngaku muda berbahaya. Asik. Kayak anak kobra. Baru juga mau ngomong. Bang, bukan kobra dia mah. Black Mamba. Bus. Viper. Viper. Itu Black Mamba tuh. Kenapa lu? Ya, gini. Ya, Ya. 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 Apa? Oke, terus. Ya udah, apa aja nih. Bang, lewat. Iya. Ya, oke. Ya, gimana? Lah, ini gua mau kenalin, kenalin ya. Jangan Georgi, jangan Georgi. Georgi. Begitu juga nama banget nih. Ngomong durasi. Gua kesini karena kebawa rombongan aja. Gimana? Ya, ceritain dulu Bang Afif. Ya, siapa, apa dari kecilnya di mana? Dia kecilnya kagak dibedong, Bang. Hah? Kagak dibedong kecilnya. Bang Afif. Gini aja lah nyawa modelnya begini. Jadi lu jawab sih, Dok. Budaya dia ngapain ini? Budaya dia kok dijawab? Properti ini mah. Properti doang. Nah, properti. Jadi nggak berguna banget gitu. Gua nggak ada persiapan. Wah, Apa? orang mau nikah. Apa? Aman. Kurang kondusif. Apa tuh? Sakit. Anak antum. Oh, Sakitnya apa? Ya, kita mau balik dulu ini. Paling jepit bini itu. Apa, Pak? Gua ke rumah sakit, Pak. Panas, Tahu kali ini. jatuh. Apa apa sih? Lah kagak tahu kita juga. Oh laporannya begitu. Laporannya udah pulang katanya. Oh, udah. Langsung lari habis manggil tanggung banget ini. Terus dia hidupnya jadi suasana Oh, iya. begitu. Panggil aja tunggu nyari. Terus Apa lagi bang? ya enggak lah, bertanya lo aktif Ciplak aja ciplak, kayak udah bodong. Nganyuk aja nganyuk. Kalau begitu mah gua ngajak bikin tahu begini kan gua tekor nih. Ya gua tekor. Syuting lo habis gaknya mana kelar. Udah coba itu. Udah coba itu. Anu kali juru bicaranya yang kita tanya. Nah, ya udah dah. Kebetulan dia datang hari ini sama pawangnya. Bang Edo. Jangan-jangan bawa dari Wakanda nih. Lo ngerti bahasa Indonesia. Gua ngeri begitu ngerinya. Ya baru cuma bisa sedikit-sedikit. Dia bisa bilang terima kasih atau kamu baik. Halo, atau halo. Apa kabar? Ini begitu. Bisa jadi. Coba do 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 do. Makanya ini pawangnya kita tanya Bang Edo. Ini Bang Edo ngajak siapa? Dari mana? Mau kemana? Makan sehari berapa kali? Makanannya apaan? Ya. Sebenarnya saya ge lagi naik motor. Tadi lewat di anu apa namanya bek apa CBL. Ada bocah lagi nangis bae dicublok. Nah, saya sian ya, saya minggir ya. Saya kenapa tong? Nggak punya duit bang. Mau kemana mau pulang? Ya udah saya suruh bonceng aja di belakang motor saya. Lu ngomong yang orang paham lah itu. Kudu ditegesin goblok siapa? Ada translate di sini, translate, translate. Lihat sini. Cubluk itu helikopter. Iya, kalau abang main ke arah-arah kemarin nih ke Bulakan Teh Anjing. Jamban kali jamban. Iya, Nah, kalau kira-kira ada kotakan tuh pinggir kali, ya ada jembatannya, biasanya kayu balok atau papan. Nah, di pinggir-pinggirannya ditutupin pakai kain atau pakai bekas banner atau bekas spanduk. Terus ada yang lagi nagog baik. Nagok Ini. apa nagok nagok nagok. Nagog, nagog tuh begini. Oh, nagok nagok nih, Iya. nagok. Nah, nagog baik. Ini sesuai dengan ini nih bang nih yang ada di baju nih. Nah, kurang lebihnya seperti ini. Oh, ngerti sih wah dia. Hah? Dia doang yang paham. Gua tadi ngomong orang nyaut. Nagok aku pengen. Iya. Makanya sekata kita tanya pawangnya. Terus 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 gitu. Karena dia bawa ke Wakanda, kemarin nganterin paket dari Zimbabwe ke Wakanda. Balik dapat oleh-oleh ginian ini. Iya, ini saya bawa di motor. Kasihan. Ya, saya ajak kemari kan saya mau Pantas, kemari. asal ditanya orang bisa nyaut tawanya mangap, emang. Garas ya. Orang lagi ciplak aja. Ini kalau begini kalau kita wawancarain apa kita wawancarain dia nih ya, ajak ngobrol dia, kita berat di penerjemah ini. Translatornya kita berat ini Satu, bayarnya. kita berat translator karena emang rada susah bahasanya. Kedua, yang ngasih duit lo nada. Jajan udah banyak. Mana? Lu lihat sendiri tadi ciplak, ciplak. Ini ujung-ujungnya curhat lagi. Fungsinya apa jadi sini jadi lo? Ini itu lo nanya. Apa? Atu-atu. Ya udah dia kan udah ada penerjemahnya nih. Agak menarik itu dicubluk gitu. Iya, entar kan dia udah ada penerjemahnya. Ah. Nah, sekarang kita tanya yang atu. Ini dia yang nanya sama gua mulu. Tersangka orang baru gua. Gitu. Nggak aneh deketan tuh lo. Kalau gua nanya kalau deket begini nanya baru mukul. Iya deh. Abang nanya mulu bang. Tuh kan. Kan yang membantu baru. Sampai saya ngomong itu bang. Gimana loh? Ini kita mau menghubungi beliau ini sangat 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 susah. Alhamdulillah iya namanya. Orang sibuk. Kita sampai berkali-kali kalau bahas sekarang DM ya. DM. Iya, DM. DM. Lu ngerti sih? DM, DM. Lu ngerti? DM gitu DM. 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 Ngerti? Tuh, DM, DM. Ya, oke. DM. DM apaan? DM yang Oh. Mata gue DM demit monyong. Aduh, astagfirullahaladzim. Aduh, Manggil tuh ya Allah, ya Rob. Ini susah banget nih menghubungi dia. Kalau di gua sampai cari di Google ya. Gua cari di Google apa yang ketemu? Siapa sih? Tabungnya. Giliran ditanya orang mau nyaut. Ini orang mana yang jadi kita jadi? Ini emang itu kayak hukum matematika bilangan pecahan. Yang dikaliinnya penjumlahannya dengan cara terbalik. Ya. Atas kali bawah, atas kali bawah. Ya. Giliran ditanya orang nyaut, ditanya yang atuh dia yang nyautin. Enggak alas kali tinggi aja, Bang. Ini kalau katanya tua gua, ini gua remos gua coba. Cengkemos. Aduh. Remos tahu remos? Remos apa remos? Tempat naruh air. Remos. Lakinya Krisdayanti. Aduh. Anang. Aneh. Lah, abang tahun berapa hidupnya? Ya, gua orang pernah nonton TV. TV. Abang orang dulu sih ya. Iya. Ini tenang, jadi tamu gue yang satu udah bisa nyaut, gua ketawa. Ini tamu yang aku ngeselin banget ini. Yang satu emang ukurannya pulang dewek ini. Pengen ngebekasin kali berarti gue deh. Duren apa cariin duren? Agak-agak. Iya, aduh. Iya dah. Ini ngomong-ngomong Abang Ucon dari mana, Bang? Alhamdulillah dari rumah. Oh. Habis nih. Gue udah orang bisa nanya lagi orang dari rumah. Ya namanya kita nama mungkin dia ya begitu dah nih. Dia Ya, coba saya kata mah kali dari kecil ya nggak tahu dari rumah dia. Dari rumah, rumah dihancurin kali berbentuk ucon. Kita Ya kalau dari kecil mah kan ketahuan emang dari digojorin dulu. Ya kan? Iya, sekarang udah Iya gede. namanya. Kita mau jadi diem aja li, kita mau nanya apaan. Iya, lu deh yang pada nanya deh. Ayo aja dah. Ya, biarin lah. Yang nanya yang datang aja dah. Saya mah tuan rumah namanya, ditanya apa dia saya nyaut saya mah. Oh ini yang keselin amat. Ya. Padahal mahal-mahal gua ini. Coba coba li dengan cara yang lain tanya ya li. Waduh. Bang, kayak apa? Nyampe mari. Nah, Enggak, ini bukan bukan enggak salah satu metode. Pengayaan namanya pengayaan. Berdasarkan pengayaan apa penganiayaan? Enggak, ini berdasarkan pengalaman. Berdasarkan pengalaman. Coba, coba Bang, maaf Bang. Apa tadi tanyanya apa bang? Ya Allah ya Rabbi. Saya mah pemaaf. Alhamdulillah. Penyabar, pemaaf. Pulang lewat mana? Ya dia kan nggak selamanya di sini, Li. Jadi Bang Ucon ini salah seorang pakar IT. Pakar IT tugasnya sekarang mengajarkan kemampuannya di bidang IT di satu sekolah negeri yang ada di Jawa Barat, khususnya di Kabupaten Bekasi. Di kabupaten ya? Ya. Kota, Li. Kota. Kota. Kabupaten. Kabupaten. Lah, iya kota kan kalau Bekasi mah kan comot luasan kabupaten. Bogor kan luasan kabupaten. Ini gua jadi kayak orang BPN apa lu? Ya. Yang atuh yang giliran ditanya orang nyaut ntar nih. Iya. Ini giliran ditanya orang nyaut. Gua masih lagi ngumpulin Emang nggak apa bang, nanya sama saya aja. Iya. Ntar yang jawab dia. Oh, Lah begitu. Jadi Nanya kayak dia, jawab yang mana? Lah jadi orang apa yang Kayaknya aku makin lama makin anu gue nih. Gue makin anu, gue nggak jadi kakak tapi resep jadi gue nih. Gua mau tutup channel tanggung. Gua tutup megelin waduk. Heh, lu gunanya apa? Lu nanya, Properti, properti. lu nanya dah apa mau ditanya, habis dari mana? Bang, biarin dah aku yang nanya. Bener beneran ini. Udah punya bini? Belum punya. Nah, aku ngerti nih udah bahasa gua dia. Ini, Tadi kemana? ini mah paham. Oh, bini mah kopi. Paham. Udah ngopi udah. Udah. Duit punya. Insya Allah punya. Kayak gitu bilangnya agak. Kayak sesan boleh. Kayak orang kayak bawa baju ya lu ditanya. Gue curiga begitu. Gua. Giliran wadon, Nyaut, kopi, nyaut, duit, nyaut. nyaut. Giliran yang kita tanya dari mana? Kagak denger. Kita tanya apa, jawab apa. Abang kerjaannya apaan bang? Kerjaannya Ya, apa ya? Sekarang ya. Sekarang udah kerjaannya. Ya sehari-hari selain hari ini. Oh, sehari-hari ini. Ya, Kirain Nah, kerjanya kalau hari ini. ditanya sekarang lo nyender bayi ganyem kan? Sekarang udah bongkar jambu bang lo. Aduh, astagfirullahaladzim, jadi makin aneh. Jambu. Habis sih gue nih. Kacang mana ada kacang, Bang? Durasi, durasi, durasi. Gua kagak sebuah belanja bro. Nah, udah. Udah jangan ini ngeselin nih, ini ngeselin nih kayaknya nih. Sekarang ngeselin. Ngeselin kayaknya nih. Ini properti ada yang digunain juga, ada yang kagak nih. Ada yang penampil doang, ada apa no dia. Kayaknya Dia tadi udah mau ngomong. Kayaknya IT agak enakan itu omongannya. Kayak gitu. Bisa jadi kan ceritanya, Bang? Apa ah? Hah? Ya gimana gue ya? Ya Allah. Ini berapa udah? Belum ada. Nggak banyak. Belum ada masa banyak. Orang mana aja? Jadi dia yang bolot. Ayo gua sewa tadi mendingan gua balik. Gua balik dari sekarang, ayo. Yang nanya orang denger nih. Mampus. Dendam amat ini. Ya, kita mah ngomong gua nggak boleh dendam itu dosa. Dosa, Bang. Hapuskan dendam jauh-jauh tuh, hindarin dendam. Keluarin, Bang. Keluarin. Ngapain pakai dendam-dendamin? Keluarin, Bang. Mendingan habis ini kelar lu udah. Kalau dendam kan terentar ya. Kapan-kapan tak kalau ketemu lagi. Nah, dendam Kalau ini kan orang ada di mari. Iya. Nah, kok Bang kira-kira dendam udahannya kapan ini kira-kira udahannya kapan? Ya. Kalau lu mau cepet, aku mau lambat. Gue sih pengennya durasi gue 30 menit sih. Berarti Ya. selama sekarang udah kepotong sekitar 15 menit. Berarti waktu 15 menit lagi. Ya. Saya ini kan Bang Ucon tahu saya bininya dua. Ya. Lah, Abang tahu dari mana? Nah, itu yang waktu di bawah maghrib sama ibu siang. Bongkar, Bang, bongkar. Ya, galah. Gampang tadi nggak diedit. Ngaku yang ngaku ora apa-apa lagi emang kita manusia. Ngapa? Ini Lah jadi ciplak aja. Giliran gue tanya lembangan begitu ada dia mau nyaut. Lah kan begitu deh tadi. Masa gue yang Kita jawab? yang dia tanya, dia yang jawab. Gitu. Ini kalau begini mah ini ngemugelin hati banget nih. Udah ngopi pahit. Ini mah monolog dari tadi. Kalau begini aja gue mau Nah, ya, ya, ya. Ya, Lu emang kagak tahu akasan itu yang ada. Bang, bang, bikinin mie bang, ayo bikinin mie. Ini tadi mau alang potong-potong ini jadi. Ayo. Udah. Terus lagi. Gimana? Ya Allah, Allah. Iya Bang ngocel ini. Enggak tahu. Nggak ada mie goreng, mie rebus adanya. Ayo. Iya, ntar, udah. Terus. Kalau di tempat saya itu kalau makan itu sebutnya barang japluk. Barang japluk. Barang japluk. Kalau makan yang ngobrol. Enggak, maksudnya kalau ngomong kalau makan terus, makan terus. Itu sebutnya barang japluk. Barang japluk. Ya kalau di sini apa, Bang? Nganyuk. Nganyuk ya.